muat banyak bocah-bocah lagi. Gak usah disebutin itunya mah. Hmm? Gak usah disebutin itunya mah. Jadi ke video nih. Mau gantai kan? Wah, gak kebagian coki-coki. Itu mah bekas atau Kican? Kayak pintar. Hah? Jatuh balonnya. Tak benerin dulu, maaf. Aisyah. Ibunya kakek. Sini, Aisyah. Nih Abi nih. Kican. Kican. Bawangan. Jangan buang sampah sembarangan dong. Mbak. Aku yang mana ini? Sama tuh kayak Abi itu mah. Aku juga mau tuh. Ya udah Abi ganti lah. Sama. Udah sama aja. Ibu nyari mas. Emang ini kurang. Hei, ngapain hei, Kican? Oh, duh, naik meja. Dari Mojito satu. Tapi apa? Green Thai itu aja. Green Thai. Sebagai Mojito 1, Green Thai itu 1. Kican, mana Kican? Oh, singkong. Ikan, nih Kican mau ketemu. Ada ikannya? Ada ikannya ada? Pepap. Ada ikannya ada? Pepap. Bibi papa. Ayo. Ayo kemana? Kita tangkapkan. Sem. Enak ya, cenah. Apa yang enak Kican? Mana gelis mana? Enak ya. Mana gelis mana gelis? Black pepper. Mau apa nih? Mau apa nih? Oke. Tapi yang kita yang tadi. Itu mie aku. Iya. Ada saus. Ya, boleh. Boleh.
Tidak kelihatan. Emang tentang siapa? Boleh? Enak? Enak Kak? Steaknya ada yang nyuri guys. Pencuri steak. Kejebak hujan angin. Kian, kicannya udah bobok.